Ahee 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 Vatsonga va ka hina i i Manyangatsi ta komisa so namuntlha ni te na na nsini a ni ma swi tiva ku a ni munhu wo wo swi kota ngopfu ku tivisa vanhu so ni ta ni ta ni ta ni ta ni ta va nyiketa chance nsini ya hina ya ku ku va ti tivisa ku ni na mani. Ya na khensa na khensa ya mina hi mina Foster Chauke. Vanhu vo vo tala va ni tiva i hi Mafoja ya ni nga yi vekisa sweswo Mafoja Foster Chauke ya ya va vulavula va vulavula hi mehe. So la ni na ni na ni na Mafoja Foster Chauke so namuntlha hi vulavula hi riendzo ra vona ra music na swin'wana na swin'wana se swi nga ta nghenelela loko kha hi tibulela. Ehosi ku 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 music ma wu kota mi mi byeriwe mani kumbe mi swi tive rini kumbexani mi swi tive njhani? Ya xivutiso xa kahle ngopfu mara no twisisa ku xi simple ku yi hlamula hikwalaho ka ku swilo leswiwani mi nga mi nga swi vutisa hi leswi ni nga na swona. Music ku va ni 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 swi tiva ku ri no i ntiyiso na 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 wu na na wu endla i timhaka ta ku ni kule hi ku jayivha vhele a ku ri na ni ri munhu xipazula nyana ka nkarhi kona so vanhu vo tala va hela va swi twisisa ku na loko ni tshamile a ku ri timhaka to van'wani va ri busy hi swin'wana na swin'wana mina ni va busy hi hi ku hlanganisa swikotelakotela ni banya ti-sound tin'wana to hambanahambana ni nge se tiva ku chaya leswi sweswi ni ni titwaku i ntiyiso ku ri no na swi kota ku chaya so hayi a ku ri swi simple hi ndlela yeleyo. Mi mi sungule kwalano ne ivi then ka swichayachayani ni nge ni nge vulavuli hi tikhompyuta tikhompyuta ti lahlini na mina loko no lava ku dyondza ni nga swi endla se ni vulavula ka swichayachayani hi xihi xichayachayani lexi mi nga ta ku lexi ya lexi na swi tiva ku na xi kota lexiwani. Swichayachayani leswi a hi xin'we ni nge vuli ku i xin'we because xo sungula ni sungule hi ti-drums ya I was a drummist big time loko ni sungula ku nghenelela ka music kahle kahle kusuka hala ko jayiva ni na nghenelela ti-drums ende ku ri timhaka to vahisa lava vakulukumba lava a ni tlanga na vona a ni nga fika no ni va kuma ka music a va xota hi drummist ende mina ni ti tlanga hi nqondo na swi kota leswi swa ni swi hlanganisa loko ni tshamile ni kha ni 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 ti endlela music ni kwala ku riseni especially loko ma vona loko nsinya ku na misinya leyo wa loko yi wa yi oma loko yi oma yi humesa swimhandzani nyana swin'wana swimhandzana swa ku oma loko swi omile ne ku va na ti-sound tin'wana laha loko ni kha ni ni ku ni twa swin'wana swo hambanana laha ni nga kota ku twisisa kahle ku ri no hayi no ni nga swi kota ku swi endla sweswo. Mi nga swi kota ku swi chaya ne so i ncini xi nga mi phusha okay mi ri mi sunguli hi ku ya ni okay muchadi. mo ni hetisa laha ka Eh. ka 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 ti-instrument because ni tirhe ni sungule hi ti-drums and then ku sungula hi ti-drums ivi endzhaku ka sweswo ku va na problem ya i ya kulukumba loyi a a tlanga i bass ka group liya ya i ya ya Abel Chauke misa loyi a tlanga bass a va na problem ya loko a fika evanhwini a chuhachuha ende mina swilo leswi hinkwaswo ni loko va kha va tlanga va hisa lavaya mina ni kha ni tlanga ti-drums a ni swi kota ku swi twisisa ku oh va endlisa leswiwani va endlisa leswiwani va endlisa leswiwani loko misa loyi a kumeka a a a a a a a chuhile a nga ha swi tivi ku ri no u fanele a tlanga yini mina ni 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 ti byele ku no man ku ri na na khoma base liya ni nga ka ni nga chuhisiwi swa so na swi vona ku va yisela va yisa ku yini endzhaku ka sweswo ni sungula ku yi tlanga and loko ni yi tlanga ku hava laha nga hlamalangiki a groupini ku ah, this guy swi tivela ku eya na mina no hlamala ku ri no kahle kahle swa olova ku ri munhu a a swi teka swilo hi miehleketo a tlhela swi endla hi hi mavoko hi ndlela yeleyo and swi ni oloveli ngopfu hi ku music vhele a swo va ngatini na ni wu rhandzi kusukela khale. So ka mi wu rhandzile na mina wu rhandzi mara mina ni hava nyiko ya ku na swi tiva ku music na kota ku tlanga yini a ni na swona sweswo so va tele ngopfu ni xona lava vonaka va koho van'wanyana lava kumbexani va nga va nga na toho tinyiko letiya mara i loko a hleketa ku ya nghena studio ya chava eish ni loko i ncini xi nga mi phusha n'wina mi zama ku hayi sweswiwani Se se ni ya ba e mhani to pisa sweswi sweswiwani ni ya ni ya nghena ni endla swa mina Okay. na ku endla album ya mina. Ya, no, Mantopisa a hi ngi sungulanga ntsena ntsena. Loko ni nga hoxisi, group leyi ni vulavulaka hi yona ya Abel Chauke, a ku ri Abel Chauke na, loko ni nga hoxisi, a ku ri Dyelani Sisters hi vo early 90s, cause o kwalaya ka ku misa loyi a tikumaka a kha a chuha ne, ivi mina na nghenelela. Misa loyi u vi a hela matimba, a swi vona ku the way this guy a tlangisaka xiswona, a ni nge, a nge he swi koti ku fikelela, and lero a nge he swi koti ku va ka standard lexiya mehe already se ni nga ka xona. So ku ri ku va timhaka to ni vhele ni ti byela ku ri no, let me just practice, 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 practice. Loko ni kha ni practice na yena misa loyi va ngo xingalana, ku va i leswa swo hi record. Okay, hi record ti-albums ta yena, I'm sure ti nga ke, loko ni nga hoxisi, xingalana number 1, 2, 3, 4, 5, yeah, 5, 6. Loko hi fika ka 6, hi laha ku nga sungula ku humelela Timbhuri Sisters. Timbhuri Sisters, hi laha se ha vhele sa ni ri phakathi phakathi na music. That's why ni ku Mantopisa a nga sungulanga ntsena a xigangeni, u sungule endzeni ka mbita yo karhi. Endzhaku ka ku endla i album ya Timbhuri Sisters, I'm sure hi endle Timbhuri Sisters number 1, ya number 1. Loko hi heta number 1, ivi hi tshama na that guy ehansi. No man, na ti-ideas nyana tin'wani a ni tivi ku xana ti nga tirha na loko ho tshama hansi hi plana nyana. Ku na tinghoma tin'wani ni ti twaka nga ku loko ho ti endla ti kha ti famba hi sayiti nyana rin'wana ro yelana nyana na vo Timbhuri Sisters, mara ti kha ti yimbeleriwa hi munhu wa xinuna, swi nga va njhani na? Ivi hi tshamela hansi, and then endzhaku ka sweswo hi khoma tikatara hi tlanga. Loko hi tlanga, a swi vhele swi hi byela timhaka ta ku hayi, no guys, go to the studio. Ya, hi laha Mantopisa nga sungula ku humelela kona. It was 1999, ya. Hayi, i kwale misunguleni mos. Ya, karhi nyana, karhi nyana, karhi nyana. So loko mi kha mi endla album, na ku vulavula hi leyo yo sungula, i ncini leswi mi nga twanga kumbexana leswi a ku ri swirhalanganyi so? A studio? Ya, a studio. Loko ku studio xa vava, ni tshame ni nghena studio ko talo, that's it, ku rhikhodeni. I ncini lexi kumbexana maybe xi nga fika xi tikela nyana? Ya, xi mi tikela nyana. Mina a studio hi le kaya, a ndzi tshama ni tikeriwa hi nchumu. And then leswiya swa ku va ri studio xa chavisa, xi na munhu u va na mapfalo, no swi twa loko vanhu va kha va swi va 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 swi vulavula, hi ku ku ni khumbula na ku ku ba un'wana a ri ku rhikhodeni, ni fika ni nghena, a tiva, a ni tiva na music wa mehe. Loko ni nghena, ivi a huma a va off tune, ivi a kombela engineer ku ri no, ni kombela ku that guy a huma a studio kwalano, because a na ha koti ku va free, a na ha ri comfortable. I vanhu lava ku nga khale va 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 nga va ri busy na music, so mina yena a yo a ha ku sungula, so ku vi na problem. But wo fana na mina, a ni zangi ni va na problem ya ku rhikhoda i tinghoma. Wo fana na ka group leyi a hi ri ka yona, a hi swi kota ku rhikhoda album, tikatara hi tlanga tikatara hinkwato ti hela hi siku ra yi one, hi nga zangi hi va na problem. And a ku ri timhaka to vhele a hi tshama hi ri practiceni hi minkarhi yo tala, so a swi nga ha olovi ku munhu a tikuma a va na ripfalo ro fikelela kwalano. Ni mi twa mi vulavula hi vo Abel Chauke, se ku na swin'wana leswi yaka miehleketweni, surely va ka Chauke leyi mina ni hleketaka yona na ku i Chauke, i Chauke yin'we leyi ni hleketaka yo Patson. Ya, ni nga swi vekisa sweswo, mara lexi nga kona a hi Chauke leyi yi nga tswariwa hi mhani wun'we hi ndlela yaleyo kumbe bawa wun'we. Ya, ko va ku hala ni huma kona hala ka Malamulele, vo Chauke is too much. Van'wani hi gcina hi tekana sweswo sweswo, mara okay, mo ni hlamuseta Chauke leyi leyi ya vo Xingalani, Abel Chauke, na vo Petseni, na vo the late Semsikiza, na vo Movorolo, na vo i Sis Flora, ya, na vo i Na vo Botkanyani Chauke leyi tirhaka na Bottom Xinyori sweswiwani. A hi Chauke liyani ya n'wana wa munhu. I Chauke liya yo va ka Chauke a ka Malamulele laha ni humaka kona a va rhandza ku tshama ndhawini ya yi one. So i yo Chauke yeleyo na sweswiwani hi vitana vo bro sister and stuff because of hi huma ndhawini ya yi one and then hi tlhela hi rhandza music hi ndlela yaleyo. A ku va na timhaka ta ku Bot Phetseni i buti wa mina, no a hi buti wa mina. And Bot Phetseni a ni ta va vitana ku ri no i malume and stuff. Na vo i Samsikiza na vo swa misava swa tika sweswo sweswo. Ya i ti Chauke hinkwato teto leto mara a hi tswariwi hi munhu wa yi one, ko va timhaka ta ku xivongo i xin'we and hi tlhela hi khomana tanihi vana va munhu and hi ri ka music hi ri hinkwenu. So a mafito ka na ku ya kwihi ka ku i mani loyi a nga mi hlohlotela, loko i mani loyi loko mi n'wi langutisa before mi sungula ku i xisa lexi xisa lexi xo xi nga endla ku ni sungula music xo xi a ni ku na munhu un'wana na un'wana loyi a n'wi navelaka swi fana na mina ne na mina a ni yi rhandza ngopfu bolo yi lo tsana mara a ni ri na ku navela ku oh loko no fika laha ku nga fika vo Messi hambi swa swi nga twali mara ni rhandzi bolo hi mhaka yena Damandze loko na loko a ni lo fika ni humelela ni nyana bolweni a ni ta va ni ku va ku ri ye munhu loyi a nga endla a mi ta n'wi hlamusela se n'wi i mani loyi mi nga ku mi nga ta ku loyi a ye loyi ye a ni navela a ni navela yena. Munhu loyi ni nga n'wi navela a musicini hi ku mehe ni tswariwa ni huma ka Xigalo ka Mphakati a Basani. Mhani wa mina va tswariwa va huma a Phukwane hala ka vo Madonsi hala laha ku humaka vo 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 a va Chauke na vo Phetseni kwala. So mehe munhu loyi a nga ni hlohlotela a a nga ni nyika i ntokoto wa ku ri no ixi ingaku ni nga ni nga i ni nga chaya na mina ni ni va a ku i the late va ri SW Sikhandule. Ya Sikhandule Mabasa. Ku ku mhani luyani loko ni ri kaya ka Mphakati yena a tshama ka sorry loko a ri ku practice-eni a tshama ka Xigalo yena and mina ni tshama ka Mphakati lero hi matiko ku akelana vhele. Loko a karhi kumba luya SW Sikhandule loko a karhi a tlanga le a practice eka Xigalo se a swi olova ku twa a swi twakala halaya ka Mphakati ku ri no ti le ku vuyeni swinene hala ka Xigalo. Hi suka na majita ri genge genge yaleyo hi nga kula ri swin'we hi ku ya hi ya le ti duma kona le ka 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 Sikhandule ku hey ku busy ku busy ende ku kumba luyani a tlanga music lowo rhythm leyi a yi tlanga laya le a yi endla ku ri no ni nga tleli ya a yi endla ku ni nga tleli hi swona swi nga endla ku no man no misa lowu u tlanga guitar ka ku yi huma matini so ya ka ku yi huma lwandle yo ku ri yo yo nghenelela tindleveni u nga swi twisisi ku ri no swi ta njhani so ni yena ni swi twisisa ku no man kahle kahle ni fanele ni swi dyondza swilo leswiwani ni fanele ni swi dyondza swilo leswiwani and ku ri ku papa na vona a va ri guitar man. Ya swi le mutini ya papa va ri guitar man a ku ri vito ra vona va ri John Chauke va record-i nkarhi lowa khale va ku i Bantu Radio Bantu ya va ta ha rhekhoderiwa le a Giyani le kwale ka radio liya ya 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 Xitsonga leyi a yi a yi ri a Giyani. Ku yimbelela vo mhani kwalaya sweswo sweswo. Lero kahle kahle n'we mi chave ku vula masungulo ku swi le ngatini. No, papa. Na swi tiva ku swa tika ku music munhu ne mi swo fana mi nga ri ku na nqambi ka hina ni ya ni ya swi sukela a swi ta ni tikela. Ya that's why ni chavile ku vula ne papa a va zangi va duma ku fikelela kwala a ku ri munhu wo ti tirhela Joni so mara loko va fika va tlanga laha va tlanga a ku tlangiwa kona mi a ni fika ni cina ya sweswo sweswo mara a hi voho va nga ni hlohletela timhaka ta ku ri no loko mara loko swi ri ngatini swi kona mara hi nga yi vekisa sweswo ku ri no ya loko swi ri ni swilo u tswariwe hi munhu loyi swilo swi nga swa yena ya na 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 vana swi na ku tekelela nkarhi wun'wani. So a hi ngheneni ka se hi nge ka mhani ka mhani Topisi loko mi endla album liya ni ta vuya ku tinsimu mi ti tsarise ku yini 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 ni vula ku okay sharp se mi ba album yi duma attention se ma yi kona a mi endla njhani fame Vula ku vavasati ni ku phela ni vula ku a cheese boy pantsula hala tlhelo. Tshika swilo hinkwaswo. Eh, eh. Loko mi ri ku chayeni a mi endlela njhani fame? Ya kwalano a swi tikatikanyana plus munhu na na dyondzo ya ku va munhu a kota ku tikhoma ne a a swi a nga yi kumanga. Ya ku phungela phungela ku phungeriwile swinene loko se swi swi fika laha ka ku loko munhu a huma xitejini ya a va hi ndlela yin'wani. Mara lexi xi nga ni xi xi nga xi nga endla ku ri no ni kota ku twisisa ku ri no leswiya ko va ntirho and then mina hi mina i ku ni heti ni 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 a ni tshama na a ni rhandza ku tshama na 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 vanhu lavakulukumba ti-artist ta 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 letikulukumba va ni byela va ku ri no loko wo landzelela ngopfu timhaka ta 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 vavasati ni because ntirho lowu nga ka wona vavasati va wu rhandza ngopfu and then ku hava munhu loyi a nga xi lavi ku xichayi kumbe munhu wo duma hi ndlela yaleyo. So i ni ku hikwalaho ka yini mi ni byela sweswo na va ku wa tsakama wa ri lowuntsongo u xongile nkarhini wa kona ya. And then lexi nga kona i ku u fanele u u swi tiva ku u lava yini, u lava mali kumbexana u lava ku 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 tiphina hi hi ya hi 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 fame ni nga swi ni nga swi vekisa sweswo. Ivi ni hela ni swi twisisa ni ku vakulukumba lava vulavula ntiyiso va hundzile ka swo fana na leswiwani. So hi ku komisa a swi nga olovi ku ri loko munhu a kota ku handle i fame hikwalaho ka ku nkarhi wun'wani siyetele swi tele ngopfu nkarhi wun'wani swin'wana mi swi tivi ku swi kona swin'wanani kwala. A hi vana ni va endlaka ni a na na hemba hi no a ni na A vana mi pfukhelanga a ni ku fika pfukhelanga ku fikela kwalano. A ni ri munhu wa calm nyana a ni na tingana nyana katsongo mara lexi nga kona ku ri vavasati vona a ni va tsakela swinene. Ya a ni na ta hemba vavasati a ni va tsakela swinene laha swi nga koti ku dyondzisa ku ri no n'wansati i yini and then hi ndlela yaleyo. So ni hele ni twisa ku ni le ntirhweni and then vanhu lava va ni tsakelaka ne va lava leswi mehe ni nga na swona swa endleka va nga lavi mina va lava leswi mehe ni nga na swona. So sweswo hi leswi swi nga endla ku ni kota ku twisisa ku ri no fame na i na i na na vu na vumunhu bya munhu a swi fanelangi swi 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 hlanganisiwa because munhu loyi vanhu lava va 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 dlayiwaka hi I mean va nga duma ngopfu va hatlisa va fa and leswi endlaka va hatlisa va fa swi endleka u kuma ku ri no u tsakeriwa hi n'wansati wa munhu u kuma ku nuna wa yena u kona lahawani and then swi swi nge ku tshiki. So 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 a hi yeni ka tinsimu ta n'wina loko mi endla album number 1 a hi yeni ka ku tsala. Okay. Hi ta sweswiwani sweswi ha la ku vulavula hi ku tsala. Yeah. Hi ta tlhela hi vulavula hi ku yimbelela. Okay. Ku ivi tlhela hi vulavula na hi machayelo. Yeah, yeah. So loko mi endla tinsimu a mi tsala kumbexana mi fika mi tlanga instrument se mi twa ku leyi yi nga ri ya vavanyana leyi mani kumbexana a mi ta mi tipulanini n'wi hi n'wexe ku oh leyi ni ya yi ba hi ndlela leyi. Ya hi ndlela yaleyo tinghoma ne nghoma yi ta yi helerile yona loko yi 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 ta from ka mina yi to ka yi to ka yi nga helelangi ku ya hi ku yi pholichiwile and swin'wana na swin'wana mara lexi nga kona i ku xikongomelo xikulu ni suka ni ni langutisa ku ri no vutomi byi tshamisi byi fambisa ku yini hi nkarhi wolowo and then xin'wana na xin'wana lexi yimbeleriwaka hi katara na nomo wa xi yimbelela u nge bi i i i rhythm yo yo vava u ya wa yimbelela swilo swo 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 tsakisa or swa le byaleni ya ni nga vekisa sweswo swilo hinkwaswo swi suka swi swi helerile loko suka and then ku to xola ku to ku to xota ku polish laha na laha na laha na laha. So nghoma yona loko mina ni yi endla ni yi endla hikwalaho ka xivono xo karhi ku nga ri timhaka ta ku ri ni tsakisiwa hi ku ri no guitar leyi ba ngopfu or marito lama ma ba ngopfu mara lexi nga kona hi ku ri no swilo leswi hinkwaswo loko ni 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 sungula ni sungula swi karhi swi fana hinkwaswo swi kha swi yelana and na siku na rin'we swi nge hambani. So ku yimbelela na swi twa muchaya ku yimbelela mi dyondzisiwe mani kumbe xa ku yimbelela swi dyondzisiwi munhu wo o fika a titwa ku hayi mani loko no i voice ya mina yi ta pfumela. Ku yimbelela a swa dyondzisiwa mara a hi vanhu hinkwavo va nga pasaka ku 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 yimbelela. Why ni swi vekisa sweswo? Swa endleka mi kuma ku ri no ma swi kota ku paketela marito but a mi na voice ya kahle. So lexi nga koho i ku munhu u suka a ri na na yona voice. Mina loko na ha tlanga na na ha risa timbuti kwahala ka vakokwani a ni yimbelela enhoveni ri one a ni swi fila ku ri no leswi hi swoho leswi voice leyi hi yona ni yi lavaka ku ri no ni yi tirha ya na hambileswi a ni nga swi tivi ku ri no ya ha xota ku pholixiwa ne mara a ni swi twa ku ri no leswi leswi a yi flat voice leyi yi kahle ya. Na na loko se ni tshamile na van'wani ni fanele ni yimbelela ne va swi twa ku mfana lowu na voice ya kahle ngopfu ya and ni swi twisisa ku ya i ntiyiso a va ni sukeli hi swona ya. So a hi a hi a hi a hi ngheneni ka a hi sukeni kusukela la ka 1999 after Mantopisi cause ni zame ku secha na online a ni kumangi na yini loko ni secha ni kume video ya Mafozi loko ni secha vito ra n'wina ni na kuma ku ya ku ya huma Mafozi and plus vanhu vo tala na loko ni ni twa ngwenya ku na loko ni sungula ku tiva tinsimu ta n'wina ni a ni ku i Mafozi cause ni vona ku Foster Chauke ende na yena Foster Chauke na yena Foster Chauke se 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 kusukela laha ka 1999 loko mbi yo sungula mi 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 ti tlhandlekele hi tingani? Ni tlhandlekele hi ti-album ta ta yi ta yi 3 ku na Mantopisa number 2 ni nga yi endla hi 2002 ivi ni swi vona ku swa Mantopisa a swa a swa sound kahle sweswiwani ivi ni ni cinca ni ni ku Foster Chauke Donki yo fa Donki yo fa i title track ya ya album ya mina ya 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 vunharhu. Kusuka kwalano ni endla i album ya mina ya vu 4 ivi ni ku i Mula. Mula i ni nga vulavula hi timhaka ta mali vanhu mara ni yimbelele hi language ya le a a Rwanda hikwalaho ka ku a ni twi ni tsakisiwe hi timiloti tin'wani leti a ti nghenelela loko ni tshame na vakulukumba van'wani va le Rwanda lava ni nga tshama ni tlanga na vona hi 2002 before ni huma ni ya a Germany sweswa music na swoho futhi and then so ni a ni twa timiloti leti a ti ni khoma kahle ngopfu one day na ta endla na ta kuma misa loyi a ni a ni cincela i leswi ni swi lavaka a swi yisa ka language ya yena ivi ni swi yimbelela hi beat ya Xitsonga. Beat ya Xitsonga. So so ni mi twe ni sure a ma ma produce ni twe khama ku lava mi nga tshama mi tirha na vona ma ma endla tinsimu ma endlela van'wana tinsimu loko na ti-project leti mi mi hi tihi ti-project leti mi nga tshama mi tirha ka tona loko mi tshame mi Vanhu lava ni nga va producer va hlayile swinene. Ni nga sungula mani Thomas Makholwa. Thomas Makholwa i papa un'wana wa wo tshama ka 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 Nkovani vanhu vo tala va n'wi tiva ka music. Kusuka ka yena ni na ni tlhela ni ya producer okay ni tlhele ni ya producer Timburi Sisters yona yaleyo Timburi Sisters number 1 number 2 number 3 ti ti produce hi mehe na na Abel Chauke. Ivi ni tlhela ni ya producer i i mani un'wana the late Edward Mabasa Majanguza. Album liya va ngo hi famba na hi ya hi vuyisa mati and stuff ya yo yaliya yi produce hi mina. Futhi va hlayile swinene na na le ka gospel va va vo tala ni nga va producer swinene ya ku hlaya ku sure ya na swi vona ku van'wana va rivele se ni va rivele ende loko va kha va vona va ta vhela ku e xisa lexi se yi rivaleleni ya no va loko ta va nga mi va ta hlayangi ni khomela na van'wana ni nga va producer ni nga ha va tsundzukiki hi mhaka na vhele a wu nge koti ku swi tsundzuka hi ku olova hi nkarhi wun'we swo tala ya mara lexi nga kona hayi va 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 hlayile swinene na n'wina ni nga ni nga mi rivala guys hayi swi tiveni ku na na ni ta mi tsundzuka leswi ya hi swin'we so so sweswiwani Mi gini ku humesa album rini? Ni gcine ku humesa album hi 2019. Ya, loko ni humesa i yona liya ya mula liya, ivi endzhaku ka yona album liya ni na endla single leswi leyi na sweswiwani na lava ku va busy na yona, ni hetisa yi za va yi va yi helela, mara i is a live recording, afro pop. Ya, leyi ni lava ku yi tirha na Mafosi, so na ha ri busy na ku endla ti-arrangement ta kona. Ni yi sweka yona already a studio, yi kona, yi yimbeleriwile, yi herile, ko xota laha na laha na ti-touch up. So ni vule swin'wana, ni twe nga kumbexana ma ha swi addressanga vanhu. Ni te music wa kun'we a wu kona online. Ku nga ku ri yini? Ku nga ku ri ku a mi swi lavi ku va online kumbe why? Cause loko sweswiwani hi hanya ka online. Online, ya, mi i ntiyiso walowo. Ya, loko mi vulavula sweswo, ni vulavula hi timhaka tin'wana ti nga ni khoma ku vava ngopfu, cause na vanhu vo tala lava va nge le ku laveni ka music wa mina a va wu kumi online. And then a ku ri na shortage of experience ya ku ri no, how can I just put my music on online? Ivi swi kumeka ku ri no, hi mhaka hi timhaka ta ku ri no, ni va ni ri ku tirheni hala sayitini, a ni n'wi kumi munhu loyi a nga ni phuxaku ku ri no, or ni nga a nga ni fakaku ka online, hikwalaho ka timhaka online vhele a yi lavi, yi lava ya swilo swa ku tala, u fanele u register laha na laha, so a ni ri hava ya vutivi byo fana na lebyo, ya, byo fana na byo byolebyo. Hayi, ta ni ta mi komba loko heta laha. Nge ku kombeni. Ta ni ta mi kombela. Okay. So a hi ngo ka nkarhi wa sweswi kumbexana na khale, a hi ngo hi mi nyiketa chance ya ku sweswiwani mi fanele mi producer album, mi fanele mi chuza five wa ti-vocalist na five ya ti-producers leti mi nga ta tirha na tona na five ya vanhu lava nga ta tsala tinsimu. Yeah, okay, tinsimu ta Xitsonga. Okay, mi tirhi hi sungula. A hi sunguleni hi five Hi ya la five. ya ti-vocalist. Ya ti-vocalist. Okay, munhu loyi ni nga ku ni nga n'wi producer ni titwa ni ri kahle ne, ku na mufana un'wana va ri wa ka Makamu. Ah, wow. Oscar. Oscar Makamu, ya, loya mfana ni nga tirha, ni nga tirha na yena nkarhi wo leha swinene. And then ku landzela mani futhi? Oh, a fana na eyi, va tlanga vona, va tlanga kahle vona vafana lava ko ku okay, ni ya ka mani futhi, na hambi no khotana lava va khalenyana at least. Exactly. A ku na tilimini. Kambe phela a byi expire. Ya, ni na un'wana na hayi, sala va ri nyamalalela mara sweswiwani, kambe okay, Sandland, Flora, and then ku va na mhani na sesi un'wana o yimbelela ku fana na Flora nyana. Sesi lowani u tshama nga ku tshama hala ka vo hala ka Malamulele, u yimbelela ku fana na sesi Flora. Na mina na sesi na Sandland kahle ngopfu. Man ri Yimbelela kahle ngopfu sesi luya ne. Kumbexana Loko no n'wi kuma voice liya, ya, loko no yi kuma voice liya, ya, no rivala vitinyana ra koho, kambe eyi, u na voice ya kahle. Fona fona, no, amulela. Ko va ku nghoma leyi liya ni yi rivele, leyi nga tshama yi ni tsakisa, ndzi ni twa yi kha yi tlangiwa hi misi un'wana wa cousin wa mina. Ya, u yimbelela kahle ngopfu sesi luya, and then ni nga nghena na yena studio, ni titwa ni ri kahle na mina swinene. Ya, a loko tala, ya, loko tala ni swi lava ni tshama kahle ni va chuza. Va chuza, Hi mhaka ne? Vanhu vo tala a va ha yimbeleli sweswiwani, vo a ni tivi vo rhayima Xitsonga, mara vanhu lava ni va prefer ku la ni nga va hlaya ne, na va prefer ku ri no, va nga swi kota ku yimbelela, ya. So loko hi ya ka ku tsala? Loko hi ya ku tsaleni, loko hi ya ku tsaleni, Mayanda ni ti teka. Ni nga ti teka Mayanda ni ku mpho tlanga tlangisa pene and then hi twa ku ri no vanhu va nga ku yini un'wana futhe ya na xinghalani ni nga xi produce ya na xinghalani ni nga xi produce xi kahle njhe hala ko tsala xi kahle swinene and na hala ku yimbelela xi kahle swinene na mani futhe un'wani ni nga ni nga ni nga n'wi nyikaku buku na pene ku na mufana un'wana va ri dya mfana wa hala Green Farm va ri i Peter Muyambo na yena i nze ni n'wi producer na yena ya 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 u tsala kahle ngopfu ni ni na vanhu vo va kota ku na ku tsala na tibuku u tsala kahle ngopfu swinene na hambi ku a nga yimbeleli yena ne mara hi ku tsala a hi ku tsala u kahle ngopfu swinene mani futhi un'wana lava nga ni tsalelaka nghoma kahle ni swi twa ku ri no ya la na na hisa la hisa la ya na hambi no ka no ka ni nga va tsundzuki sweswiwani mara na twisisa ku ri no ya va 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 ha ri kona ko no ka ni nga va tsundzuki kahle sweswiwani mara na twisisa ku ni nga va tsundzuki ni vona mi khome na guitar se mo ni vhe ni tshembisa na na lava nga ku voneni ku mi ta yi tlanga yo leyi ya tlangiwa leyi so so a ku ku yi nga lehi ngopfu ne ni hleketa ku interview leyi ni vhe ni yi hlanganisa hinkwayo yi vhe yi va one even then ni nyiketa va va languti chance ya ku va siya swivutiso laha a ni hi kumeka ndhawu yin'we leswi loko ku va tlhela ni swi kota ku tlhela ni mi kuma so a ni swi tivi ku marito mo hetelela lama mi nga ta va byela mona then mi ta va tlangela ni ta va ni va tlangela xinarinyana okay vayingiseri na varhandzi va vuyimbeleri bya Xitsonga loyi Foster vhele ni vurile Foster Chauke vanhu vo tala va nge si na n'wi vona kahle ya mara kambe sweswiwani hayi yi vuyile tendeni ke timbila letiya ta xintu ti vuyile and then hayi no a ri lo tshika ku yimbelela or swin'wana na swin'wana vanhu vo tala a va koti ku twisisa ngopfu i timhaka ta ku loko munhu a pfa a a phijeka nyana hikwalaho ka ka swin'wana na swin'wana swa vutomi ya ya ni lo phijeka kambe music wona ne na ha ri le na ha ri powerful Mi nge tshiki, and then ne? ni nge tshiki and then lexi ni nga ni mi tshembisaka xona i ku ri no ku nga ri khale ni ta ni ta hetisisa i afro pop leya ni nga ni nga na yona na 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 mafosi na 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 van'wani vakulukumbanyana van'wani ni tirhaka na vona ni ta tlhela ni vuya hi Xitsonga xo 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 enta swinene ni tlhela ni mi tshembisa ni ku ri no va ka hina mi nga tshiki ku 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 qhubeka mi ya mahlweni mi mi tlanga Xitsonga kambe ni kombela ku ri no mi nga rhuketeli n'we Xitsonga a xi swi lavi sweswo mi nga rhuketeli ya that's why i ni rhandza munhu wa ku tsala nghoma munhu wo fika a nghena studio a kuma tinghoma ti ti tlangiwile ne a nge swi koti ku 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 hlanganisa swilo swi swi va kahle hi ndlela ya kahle swi lava ku ri swilo leswiwani ne u sungula kahle from the scratch u u u u u u u swi twa ku ri no leswi ni swi vulaka xana vanhu swi ta va khoma kanjhani ya u kota ku swi twisisa kahle wa ha tshamile u ri wexe so leswiya swo hi ta fika hi swi qhavulela henhla hi ku hayi no hi lava ku ri no hi ti hi ti fanisa na vo vo Uncle Tom Xinyori va tshama hansi va yisa lava va pulana swa vona vona that's why hi swi rhandza hi tlhela hi nga hi swi nga heli ku nandzika hikwalaho ka ku swi tshameriwe hansi so pick up guys na ni le ku vuyeni ni le ku vuyeni ni le ku vuyeni se before hi heta swilo swo tala na na ta mi tlangela nyana nghoma nyana mi mi ta kota ku twisisa ku i ntiyiso muyisa loyi loko a ku a tlanga guitar a vulavula swilo swa ntiyiso ya tlangiwa swinene ya tlangiwa swinene guitar ni a na ta hemba ni ta sungula ni ku Ya, a no lava mi kombisa ku ri no swa hlanganisiwa swilo leswiya. Ya, hi mina loyi. Mi nga rivali ku subscribe kwalaho. Xava xava. Ya, mi nga.